videolõunatund Nõmme raadios. Ja tere maailm, ongi lõunatund Nõmme raadios, siin ma olen ja seal te olete ja olge te kõik tänatud, kes te toetate meie vägeva viisiku tegevust, sest omal kombel on igaühel meist raske ja raadiol võiks öelda meie raskuste summa kaela peal. Aga kuni me tunneme teie toetust, kuni me näeme vaatajate arvu ja neid laikijate arvu, kommentaare selliseid, teistsuguseid, kolmatsuguseid, seni võib öelda siiralt, et lootus jääb. Planeet pöörleb edasi talle ainuomase elegantsi ja kordumatu graatsiaga. Ja et asi oleks selgem, siis taas need vanad küsimused. Mis juhtub, kui nii teha? Eriti kummitas see küsimus mul peas siis, kui sai salvestatud Andres Raidi eilset monoloogi. Mis juhtub, kui nii mitte teha? Kas saab etem või saab sitem, eks ole? Mis ei juhtu, kui nii teha? Ja mis ei juhtu, kui nii mitte teha? Otse loomulikult võib selle tõsta, nagu ma olen korduvalt rõhutanud, ka mineviku vormi. Mis juhtus või mis tehti, et me nüüd oleme siin kohe nagu me oleme ja et liigub ka. Muidugi me tähistame igasuguseid asju, mis on ilusad ja armsad ja mille ajalugu naljalt keegi tegelikult ei mäletagi ja mõtleme võib-olla sisimas sealjuures, et korra paar aastas võib ju kiita ja juubeldada nende asjade teemal, mida me ülejäänud päevadel kirume nagu jõuame. Ja see taandub sinna, et riigiga, mis tehti, et nii juhtus. Eesti on rikas riik, rahvale pipetiga tilks ja pesukausiga välja, et kõigile muljet jätta, kui helded, rikkad ja osavõtlikud eestlased on. Ma pean silmas siin raha, igasugust laenuraha ja muud raha. Eestlane on eest väljas viimase tilgani ja enamgi veel. Ja mitte keegi ei küsi, miks. Täna mul on pea pulki täis, siiralt. Ma ei tea, millest alustada, millega lõpetada. Üks detail, mis hakkas kumisema, oli kommentaarist võetud. Tõsi, see, mis ma praegu ütlen, ei ole sõna-sõnalt, see on mõtte edasiandmine, mis tõi mulle mälust esile kunagi, kui tuli avalik-õiguslik Kreisiraadio, siis tuli selle plagiaate karjade kaupa ja kirjutati ka Nõmme raadiole, et mis sa niisama räägid, tee lolli pulli nagu nemad. Ja vaat siin oligi võti. Huumor tapeti ja asemele asetati loll pull. Tehti naljakaid nägusid, räägiti, mida räägiti, rahvas sai aru, inimesed, paljud, said aru, mis koha peal tuleb
astmaatilise häälitsusega naerma hakata, küll on loll ikka ja nii edasi, aga tapeti jälle paras ports ajalugu. Ma olen sellest ükskord aastakümnete eest rääkinud ka siin Nõmme raadios. See oli sellest, kuidas, ma ei tea miks, aga pandi Tallinna Riiklikus Filharmoonias kokku selline trupp, mis pidi minema sõna otseses mõttes haltuura esinemisele nägu näitama avalik-õiguslikult ja kus oli kambas Ervin Abel. No mina ka seal sabas algajana. Ise võite rehkendada, kui ammu see pidi olema. Ja kui ma nägin, kuidas see mees esines, kuidas ta jäi laval vait ja seda vaikust hakkas kompenseerima rahva meeletu naer, milline oli tema pilk. Ta vaatas kellelegi otsa ja see naeris juba. Siis kadus see kõik ära ja pilk ja selge mäng, see haihtus naljakate nägude taha. Selle peale võiks öelda ühes kenas keeles šluss. Sinna see surigi. Enam neid tegijaid ei olnud, neid tegijaid oli tegelikult õige mitu, aga ma ei hakka kõiki üles lugema, sest tõenäoliselt neid nimesid võivad mäletada ainult vanemad inimesed. Aga jah, tekkis krõks ja üks osa kultuurist kadus. Ilmus ajakirja Spikker ka kenasti järjelugu sellest, ma ei mäleta, kes autor oli, et mis on nali või kuidas teha nalja ja seal üritati ära seletada, mis see nali siis on. Kas seal päris tuumani jõuti, seda ma ei tea, lugesin teist ka, aga kõigest aru ei saanud, ei ole nii helge pea. Täna ma ütleksin, et nali nõuab meeletuid taustateadmisi, mis tähendab omakorda suurt hulka läbi loetud raamatuid, ka koolis õpitud materjale, mida sa oled mõistnud, millest sa oled aru saanud ja sellepärast ongi Hispaania naljad. Noh, hoidku, ei saa me aru, ei suuda me lugeda isegi pooltki sellise mõttega teost 100 aastat üksildust, kui selle autor ta kirja on pannud või tavaline hispaanlane mõistab. Vaat see on müstika. Meil muidugi kõige rohkem käib mulle närvidele puudel. Vaat see erakond on selle erakonna puudel. Aga mida see tähendab? Siit me saaksime välja võtta taas ühe breakpointi. Sest puudel kui niisugune võiks olla pärit kirjandusklassikast, kui nüüd täpne olla, siis suur seltsimees Goethe ja tema surematu Faust. Ütlesin meelega natuke totakalt, et võib-olla mõni ärkab üles selle jutu peale. Seal, kui Goethe, kui Faust ja Wagner jalutavad ringi, siis liitub nendega puudel. See puudel tuleb kaasa ja selgub, et tema ongi Mephisto. Nüüd mõelge, milline kujund joonistuks välja, kui see erakond on selle erakonna puudel.
täpselt nii kaua, kui see erakond ütleb, peatu kaunis hetk, siis on kõik võetakse üle. Vaat niisugune lugu. Aga praegu õigustuseks öeldakse, et ei, me mõtlesimegi seda koera sihukest, keda mitte ei pügata, vaid trimmitakse ja nii edasi, kui see liiga keeruline nüüd ei olnud. Ja vaat samamoodi kadus nali, samamoodi kadus paljude asjade mõistmine selle sama asja pärast. Peab Andres Raid siin tavalisele tsitaadile, mida võib-olla meie mõlemad plõksti peast teadme, kurat, suu läheb sassi, segab ka natukene. Mida me peast teame, lisama teise poole, mida publik võib-olla ei tea. Ja nii ta on. Hiina sõjakunsti tõde selle esimese 4 küsimuse peale tõdeb, et isegi hiirt ei tohi ajada nurka, kust ta välja ei pääse. Ja teate, kui palju võib olla neid tegelasi, kes küsivad, et aga miks ei tohi, ajagi hiir nurka ja siis tapa ära. Aga nurka aetud loomake ründab vastu. See võib olla mitmete ülestõusude, revolutsioonide, muu taolise põhjus olnud kunagi. Aga fakt on see, et kui sul ei ole väljapääsu, tuleb sul rünnata. Oleme realistid. Ei maksa ju hakata alla andma väljapääsmatus olukorras, kus siin nagunii lömastatakse. Milleks see tsirkus, et alla annan maa, alla annad sa, alla andsid 3 karu jahimeest, ka seda ei ole olemas. Muidugi me võime siit minna koleda jutuga raksti edasi. Vist eile lugesin, et ligi 15% AI tippfirmades töötavaid inimesi tahab, et inimeksistents lõpeks. Kui ma nüüd õigesti mäletan, ja ma mäletan õigesti, kirjutas seda Linnar Viik. Tähendab, midagi on tehtud, et nii on juhtunud. 15% tahab, et nad kärvaksid. Ma teen veel ühe AI. AI teema võib-olla jäi teile mõnele ka eilsest meelde, kus Andres Raid eksponeeris oma dialoogi AI-ga. Tõsi, te võite öelda, et see oli sihukene odav AI, vaat kui ta võtaks selle kallima. Teate, te võite ennast odavalt tillist tõmmata ja võite kallimalt. Vahet ei ole, tõmmatakse ikka. Linnar Viik ütles, et ma vaatan, kas see on mul siin paberi peal ka, äkki on. Ega päriselt ei ole, aga Linnar Viik ütles, et tema kõige suurem mure ongi kontrolli alt pääsenud AI. Just see AI, mida mitte keegi ei suuda kontrollida. Ja mis me teeme sihukesega? Kui ta ütleb Andres Raidile, et sellises olukorras peaksid sa võtma tsüankaaliumi. Andres võtab, sureb ja siis ta ütleb, midagi läks viltu. Tegelikult oleks võinud võtta hapupiima. Vabandust.
saate aru, tal on veel vähem südametunnistust kui, no ma ei hakka nüüd nimeliselt nimetama, aga südametunnistus on ka siukene atavistlik asi. Ja ega teda paljudel ei ole, kui sa tahad teatud sfäärides teha karjääri, siis sülita, unusta, kustuta oma sõnavarast sõnast südametunnistus ja pane edasi, nii et jah. Lõpuks me jõuame tõenäoliselt sinna, kuhu me teel oleme. Ja me oleme hästi teel, kui me oskame lugeda seda, mida kirjutab meie meedia läbi lillede ja linnulaulu ja kurat teab mis arvude. Põllumajandus peab hakkama. Põllumees, elus põllumees, olete näinud maameest, peab hakkama konkureerima selle AI loodud ja hallatava infrastruktuuriga. Tulemus on see, et AI järeldab, et inimene ei ole eluvõimeline, elujõuline ega midagi, talle ei maksa süüa anda. Mis ta selle vilja ja kartulkapsas seatagument 2 järgus, mis ta sellega ise peale hakkab, ta teenib kasumit, ta müüb selle kuhugi. See hakkab läbi AI-de käima ja mädanema, kuni teda enam pole. Tõsi, majanduskasv ja raha liikumine võib olla selline, et oleks pidanud muidugi tegema, aga natuke Beethoveni moodi. Põhimõtteliselt inimesed hakkavad sööma kas sääski, nagu teatavas üteluses vanakurat, või loobuvad üldse söömisest. Linnar Viik ütles, et tema paneb oma raha ehk investeerib nendesse startupidesse aina vähem, sest ta tunneb, et see on tema vastuhakk AI-le. Ja kutsub tema üles ka, et ajakirjanikud, pange AI-de tipplaboritesse inimesed, kes suudaksid märgata ja teistelegi öelda, mis meeleolud seal on ja mis kurat seal üldse toimub. No näide ohust ka, see on samuti eilne lugemine. Professor Toomas Toomsoo ei ole pseudoprofessor, on tark inimene, neuroloog, on ühesõnaga, teda austatakse, temaga arvestatakse. Tema ütles eile oma artikli alguses nii. Faktide peast mäletamise ajastu on meditsiinis läbi ja arstilt nõutakse masina tekitatud väga veenvate valede märkamist. Võib-olla mäletate seda, et Andres Raid, see on väga hea küsimus, võta tsüankaaliumi. Vot arst, kui see on nüüd nii-öelda meditsiinikeeles, kus on igasuguseid ladinakeelseid sõnu ja muidki seoseid, arst peab olema nii, mida ma ütlen, välja õppinud, tark, et ta saab aru, millisest hetkest hakkas masin talle jama ajama. Sellest
Nõmme raadios kunagi ka rääkisin, et perearst võtab, et no näete, siin masin ütleb, et teil tuleb põlvest saati jalg ära võtta. Oi, vabandus, see on teise inimese leht. Aga muidu, kui masin ütleb, siis alea jakta est lõika sass. Lugesin, see on eelmise saate teema natukene, aga see on seotud ka selle sama ilusa ja õilsa aitamisega. See on, peagi saabub El Niño ja see võib põhjustada ülemaailmse toiduhinna šoki. Kurat võtku. Mul oli juba siis, kui ma seda eelmisel korral rääkisin, sihuke tunne, et siin on massina käsi mängus või no kuda ma seda ütlen, massina mõju. Et nüüd tuleb hinnašokk, muidu me ei saa neid ja neid näitajaid hoida seal ja seal ja seal. Samas võiks öelda, et kuradile need näitajad, inimesed peaksid ellu jääma. Ei! Majanduskasv on olnud selline ja võt see keegi, see peab oma kasumi ju kätte saama, eks ole. Küsisin mina ka, et kas keegi teab El Niño tõlge, et see on laps või lapsuke ja hinnašokk võiks olla siis sorpresa con los precios. Vabandan kõigi hispaania keelega kursis olevate inimeste ees, aga paremini mul see praegu välja ei tulnud. No jah, mida see hinnašokk näitab? See näitab, et südametunnistus on kadunud, solidaarsust, ühtekuuluvust ei ole ja venna arm, unusta ära, konkurents maksab, majandus kasvab ja siis keegi siin võrdne kohtlemine, ai, inimõigused, oi, teeme ümarlaua või teeme G250 kokkutuleku, mida las juhivad. Rääkisin ka riikide omadustest. Riik pidi olema algselt unistustes, udustes rahva töövahend segaduste vältimiseks. See rahva tööriist, et elada paremini, et mingisugused jassid ei püüaks liiga palju kala ja teised ei teeks, ma ei tea, metsa liiga palju. No täna muidugi riik ütleb, et lõika kõik, lageraie, halleluuja, raadame. Meil on sinna vaja panna. Kraav on vaja kaevata, siis on kohe nagu võrgu põhja vanapagan, siis on kohe nagu tõde ja õigus, siis on traditional, halleluuja. Jah, maksusüsteem oli selleks, et riigina kunagi ammu kivi ajal võib-olla või varemgi veel tähistatud üksus saaks maksta palka nendele, kes peavad hoidma elu korras, kes on riigi teenistuses. Ja selle kõigega, kui riik on korras, saab mõjutada, nii nimetatud täna, aga siis päriselt rahapaigutusi, mis pidid andma kasu, ehk nagu täna ütlevad, investeeringuid. Ma investeerin särki, investeerin püksi, investeerin, nii et rada taga, tööhõive, kui ikka riigiks kutsutud organi targemad pead saavad kokku ja ütlevad nii.
Teate, meil on vaja tõepoolest üks kraav kaevata, aga selleks on vaja tugevaid turskeid kutte. See tähendab, me kuulutame välja, et meil on vaja 10 tugevat tursket kutti. No labidad ehk leiame ja võt siit maalt sinnamaani, mitte nagu Nõukogude armees oli, et hakake kaevama kraavi väravast lõunani. Jah, ja siis ei ole konkurentsivõimet vaja, et kraavikaevajad konkureerivad püksteõmblejatega näiteks ja võib-olla võidavad koguni või ma ei tea. Ja taas peaksime kordama üle selle karmaatilise, milles saingi pahandada, et ma ei tea karmast midagi. Ega suurt ei teagi, ma saan ainult oletada. Ma saan oletada sedagi, et mingite esoteeriliste arutelude kohaselt, see oli 45. aastal keegi tuntud esoteerik ütles, et 45. 65. aastani sünnib üks imelik generatsioon, mis koosneb vanadest hingedest, kes enam siia maa peale tagasi ei tule, aga kes võivad palju head teha. No kõik see kõlab nii hästi, et võiks küll enda kohta öelda, aga tead, kahtluse uss jääb südamesse. Aga tõesti, mis juhtub, kui riik saab rikkaks? Mis ei juhtu, kui riik saab rikkaks? No ma edasi ei lähe praegu, sest 2 järgmist küsimust löövad ikka kaardid päris segi, aga me vaatasime Nigeeria poole. Mõnekümne aasta eest oli seal vaeseid 1/3. Nüüd 2/3 umbes. Milles asi? Sama pull Venezuelas, kus juures eile just mingisuguses klipis või telekas või kus keegi ütles, et jänkidel on vaja Venezuelat sellepärast, et sealt leiti naftat. Jah, leiti nafta, valitsus, kohalik ehk riik teenis selle nafta pealt tükkis rohkem kui rahvalt saadud maksudelt ja nagu ma nahaalselt, ei tea, kas ka originaalselt eelmisel korral ütlesin, rahvas devalveerus ja riigil polnud enam devalveeritud rahvast vaja. Eliidi korporatsioonid tegid oma tehingud, nii nagu ütleme siin on teatud hulk firmasid, mis võivad vabalt ajada oma asju ükskõik kus, ükskõik kellega, no problem, just business ja nii edasi. Ja me näeme, et riik oli oma näitajatelt rikas, nii Nigeeria kui Venezuela, jummal pilvelõhkujad, kelle omad küll kerkisid, eliidilapsed kütsid mitte Venemaale, vaid välismaale elama, tahtsin öelda, et Vene eliidilapsed täpselt samamoodi. Ja nii see oli. Kokku sai see eelmine saade võetud vist sõnadega, et võim tunneb rahvast ja inimesi paremini kui nemad ise ennast. See on siis esindusdemokraatia. Kui ikka tuleb püüne peale siukene tore ja vaimuhiiglane poisikene ütleb, Eesti tahab anda 100 miljonit sinna. Kõik on poolt. Siis iga väike jeeki mõtleb, et no kuidas siis mina nüüd vastu olen. Las annavad selle 100 miljonit. Ei tea, kui palju see 100 miljonit õieti on. 100 ma tean, aga
ei, miljonit ma juba ei tea, 100 miljonit ka ei tea. Ja vaata, see ongi esindusdemokraatia, millest meie põhiseaduses ei ole. Sõnagi ei ole ju öeldud, et Eesti on vaba ja sõltumatu esindusdemokraatlik riik. Loen mina siit-sealt, et Hispaaniasse muudkui tulevad illegaalsed immigrandid kenasti tipa-tapa-paatidega või kossa-kossa või kuidas see käib. Hispaania suhteliselt illegaalidest üle ujutatud ja need tegelased sülitavad Euroopa ja tema seaduste peale ja pole midagi parata. Vaat see ongi esindusdemokraatia. Meie siin, ma ei tea, mitukümmend riiki siin ongi, meie leppisime kokku, et kui ikka tuleb illegaal, siis toob Propažaovat, aga tal vist ei tohtinud püssi ja midagi taolist olla, pidi tulema ilma pagasita, küll ta pagasi saab siit ja nii edasi. Neid tuleb aina juurde. Kui vaadata mitte eestikeelseid klippe, siis kohati ihukarvad tõusevad püsti. Mõlemad või palju neid on. Jah, kas nad lähevad seadustest ka mööda või ongi esindusdemokraatia niskene dünaamiliselt muutuv demokraatia vorm, et need, kes enne tahtsid seda lahjat, ainult demokraatiat edendada, need peavad nüüd õppima, et neid esindatakse ja nende muusikesed on kinni nagu. Ma ei hakka võrdlusi tooma. Milleks? Igaüks teab, mis võib kinni olla, mis ei või. Esindusdemokraatia eripära minu tunnetuse järgi, rõhutan siin ennast, et võtta kogu süü enda peale, on, et lõpetatakse omade peale mõtlemine täielikult. Avatakse võõrastele väravad, tulevad aina sisse, ütleme, röögatu suured Trooja hobused, mida ei kontrolli keegi, sest need on vaesed. Mis kuradi illegaalid need olid, ilala. Ja samas, kui sina tahad minna lennuki peale, tead, ära kodus riidesse panegi. Nagunii pead seal kontrollis kõik ära võtma. Seal riietud ja nii edasi. Ilmselt siis kohalikud kas kaovad jalust või surevad välja. Ja saabki, swahili või tont teab mis keelne, vabandan swahili keele kasutajate eest, te olite esimesed, kes meelde tulid, sest suures raamatusarjas seiklusjutte maalt ja merelt, seal oli mitmes Aafrika teemalises raamatus mainitud ka swahili keel kenasti ära. Swahili keelne Eesti Vabariik, sees on siis Jamhuri ja Estonia. Vabandan oma häälduse pärast muidugi. Koos kõigi kommete, tavade, traditionite ja sitaga. Muidugi vabandan veel kord, aga vaata, kui keegi teeb midagi põhjalikult teistmoodi, siis on asi ränk. Ja muidugi, ega me enam eesti keeleski suurt aru ei saa. Me laseme tal mulinal voolata siit kõrvadest mööda. Vaat see liigutus tuletab meelde venekeelset ütlemist, et seda nuudleid kõrvade peale ma ei hakka vene keeles ütlema. Ma olen siin paari keelt juba proovinud ja see hääldus on läinud
seda tõestas muide Andres Raid eile kuradi veenvalt, et kui tuleb ikka pealkiri, siis sa ei saagi kontrollida, kas sisu vastab pealkirjale, sest sa ei saa pealkirjast juba aru. Aga millest tuli Aafrika häda? See on nüüd järgmine küsimus, mis loomulikult on seotud kõige eelnevaga, aga mida igaüks ei pruukinud mõista ega aru saada. Aafrika hädad algasid minu meelest jänkide ja Nõukogude Liidu külma sõja ajal, kui Nõukogude Liit hakkas andma Aafrikale medikamente, et vähendada laste surevust. Ja tänase tarkusega ütlen, et preservatiive ja toiduabi ei andnud. Imikute surevus langes, rahvaarv tõusis ja oligi nälg majas. Aastat 5 tagasi muide avastas keegi vaimulik, kelle nimi mul hetkel meelde ei tule, ta oli vist kardinal koguni ja ta kirjutas sellest mitmele ajakirjale ja väljaandele, et teetanuse vaktsiiniga hakati Aafrikas vaktsineerima mitte neid, keda oleks pidanud, mehi ja poisikesi, kes kriimustavad ennast, Aafrika ju, vaid fertiilses eas tüdrukuid ja naisi ja juhtus nii, et sündivus langes. Vaktsineeritud neiukesed, noorukesed, naisukesed, sutivanemad ei sünnitanud enam, aga kuulake nüüd. 2025. aastal oli Nigeerias rohkem sünde kui kogu, siin peaks ütlema, tsiviliseeritud Euroopas. Kokku ma ei usu, et Venemaa kui Euroopa suurim riik siia sisse arvati, sest seal on paras segasumma suvila ka. Aga Venemaa ei ole midagi parata. Praegu kehtivas piirist Uraali mägedeni ta on ikka jõledam lahmakas. Nii et jah, 2025. aastal oli tsiviliseeritud Euroopas 4,5 miljonit sündi, Nigeerias 7,5. Kes pakub rohkem? Veel muidugi esindusdemokraatiast. Olen siin mitu päeva lugenud laste ja noorte vägivallatsemisest. Erinevad vanusegrupid juba lasteaedades on rusikad rullis nii mõnelgi ja nii edasi. Lugesin ka, olen seda muide näinud ka poodides, lugesin ma ka lugu, kus 4-5-aastane, ütleme 5-aastane plikatirts on pandud poes kärusse ja ta räuskab täie häälega. Ma sain haiget! Jopsi kirja. Tüdruk, sihukese möirgamisega. Kodune kasvatus, ärme räägime. Räägime sellest, et temagi, kui Allah tahab, saab kunagi emaks. Ma loodan, et ei taha. See on koletu pilt. Viimsi, suvilasse, mida nimetatakse oma koduks, sisse murdmine, seal peopidamine nii, et sitalained löövad pea kohal kokku, mingisuguse 17-aastase tüdruku jalgadega peksmine. Mul siin hea tehnikat on, võtan välja, mis keelne jutt on ja mida seal tehakse. 23 inimest suvilas sees. Umbes sama palju kolgib plikat. Viimsi. Võiks öelda, et Eesti heaolurajoon. Prõsse. Mida selle peale teha?
me räägime, et kool peab võtma natist kinni. Kurat, 6 aastat on tatt kodus, õpib räuskama, et ma sain haiget. Ja siis ta läheb kooli ja selgub, et kool on tema ära rikkunud. See, mida tehakse meie haridussüsteemiga. No seda me kuulsime kõik, mina veel eriti lähedalt Andres Raidi esituses, mis oli väga vaoshoitud kirjeldus haridusministri niinimetatud inglisekeelsest sõnavõtust. Aga jah, kas siin on nüüd? Jah, mul on. Seesama probleem, mis meil on siin, et lapsed lagastavad ja nii edasi, see on Ameerikanis. Siin on tegemist mingisuguse Z-põlvkonnaga ja Z-põlvkond, see on, ma ei tea, ta on kuskil, jumal hoia, 2005, 2025 või mahub sinna vahele, aga 2005. aastani on kõikide esmatarbekaupade hinnad Ameerika maal drastiliselt tõusnud. Segmentides järgmiselt eluasemekulud ehk siis üür 120%, transport 86%, hariduskulud 133%, toidukaubad 79%, meelelahutus 100%, kommunaalkulud, mis lähevad siis üürile otsa 53%. Majaostu esimese sissemakse tegemiseks vajalik aeg on 8 aastalt läinud 14 peale. Üliõpilase võlakoorem on 20 000-lt 30 000 peale kasvanud. Palkade reaalkasv 12%, tervisekindlustus, no see ei puutu meisse, aga see on $27 000. Seda ilma kindlustust kasutamata. Siin tuleb mul üks asi veel meelde, mida ma olen tahtnud 10 korda välja rehkendada. Ma mäletan 25-30 aasta eest, issand jumal, ma võin arvudes eksida, ruutmeeter selles korteris juba 500 krooni peaaegu. Kui palju ta täna eurodes on ja kui võimalik on noorel inimesel seda korterit hankida. Mitu aastat ta peab elama ja koguma, et ta saaks täna 1 ruutmeetri kätte. Kes viitsib, palun rehkendage muu eest. Ja umbes niimoodi see asi lähebki. Siin me võime vaadata veel, ennist oleks sobinud vahele ühe pildi kirjeldus. See oli lennuväli, ehedalt tangitakse Ukraina lennukit Bulgaarias. Tankija on Vene Lukoili tanker. Družba narodov, ja kirjutab siis kirjutaja nii. Bulgaarias näeb seda, mida Eestis ei näidata. Ukraina ja Venemaa vahel käib endiselt suur äri. Kaubad liiguvad, inimesed kohtuvad, raha voolab. Samal ajal, kui meile räägitakse, et käib vihane sõda, istuvad pooled, no mitte arvuliselt, vaid osapooled, kusagil laua taga ja rehkendavad koostööd. See ei ole sõda rahvaste vahel, see on sõda laval.
Lääs pumpab miljardeid sisse, mõlemad pooled tahavad oma osa. Ukraina saab relvi ja raha, Venemaa müüb naftat ja gaasi ja mitte keegi ei peata. Ja vahepeal surevad tavalised inimesed. Vaat see on ka nüüd üks niisugune asi, et kui me läheme kipsat-kõpsat kromosoomivärki vaadates kiviaega või kuhugi sinna, siis me näeme, et isasolendil oli neid 900, nüüd on alles jäänud 55, millest võib järeldada, et see isasolend hakkab lahkuma siit planeedilt ja emasolend hakkab paljunema taas miskit liiki pooldumise läbi. Kui ma natukene siin terminitega võib-olla eksisin, siis sõimake mu peale, sõimake mind, võtke suu sitta täis ja sülitage mu peale, nagu ma ütlesin ühele tuntud väliseestlasele. Aga niimoodi tema on. Ja kui isaseid ei ole, siis juhtub see, et vaata, emane, kui ta pooldub, siis tuleb ühest üks, aga kui need kaks võtavad protsessist osa, suguline paljunemine, siis tuleb juba rohkem, seega sigivus pidurdub. Ja see kirjatükk siin on muidugi suti pikem, see, mis kirjeldab Bulgaarias toimuvat, aga vaadake, üks asi on erafirma, teine asi on riigifirma. Kui riigifirma teeb endale tütarfirmad, mis on erafirmad, siis issand kutsub raha ju sinna. Emakene nälgib ja kõhnub, paneb pankrottigi, aga tütarfirmad on rõõsad ja rõõmsad, kosuvad aina. Ja nende dokumentatsioonis põhikirjas või nii võib olla ka punkt, mis ei luba emafirmal kontrollida nende tegevust ega neil maksta emafirmale dividende. Halleluuja! Või mida peaks selle koha peal ütlema. Indrek Neivelt, seda ma lugesin ka, teda ma lugesin. See on mitu päeva vana juba, aga temal oli vist kirjeldus, kuidas Poola muutus inetust pardipojast imeliseks valgeks luigeks või umbes nii see oli. Mis mulle tuli meelde, tulid meelde muidugi vanaisa, vanaema jutud Poola põllutöölistest ja nii edasi, kes olid vaesed, kes tulid siia madala palga eest tööd tegema ja nii edasi. Samas meenuvad ka jutud Poola väärikusest 30ndatel aastatel, muidugi varem ka. Ja Indrek Neivelt ütleb, et ja hinnad on Poolas loomulikult meie omadest odavamad. Vaadake, Indrek Neivelt ei lahmi, et poole odavamad, ei maksa midagi, ei. Ta ütleb lihtsalt odavamad ja lisab vähemalt veerandi võrra. Millega nad siis seda on saavutanud? Mind ka huvitab. Ma lugesin seda artiklit mitu korda ja teate, see on nüüd jälle asi, mis on paljude jaoks keeruline, aga mida kunagi sai õpitud, kuidas pikk lõik kokku võtta 1, 2, 3 sõnaga, mis ta siis ütles. Ma lugesin artiklit mitu korda ja teate, võtmesõnaks tuli usaldus. Just, kui elekter on potentsiaalide vahe, siis võiks öelda, et riik ja rahvas
on ka teatav potentsiaalide vahe, no see läheb juba keeruliseks. Aga jah, Poolas riik usaldas rahvast. Muide, mul on siin ka Mandela efekt, mul meenub natukene, et esimese korraga, kui ma lugesin, siis oli selles artiklis ka kirjutatud, kuidas Poola oli midagi 4,3 miskit ühikut Euroopa Liidult ja ei pakkinudki seda Auverede ja Estonian Airide kaudu erafirmadesse, et issand selle ära kutsuks, mille peale läheme kõik kirikusse ja räägime, et Eesti rahvas ikka usulahja või. No nüüd läheb küll väga jamaks, aga kui detaile võtta, siis umbes nii see võib ka välja näha. Igal juhul jah, Auvere hiljaaegu olla ta päevakese, kas nüüd 24 tundi või 1 päeva sees natukene töötanud. Nii et kui ütleme Pets röögatas, pane käima, siis Sass röögatas kohe, pane seisma. Mille peale võiks öelda, vene keeles on ilus ütlemine, pane seisma, to jobnjet. Ja siis antakse rahvale teada, et teate, meie peame tegema nüüd ühe väga tema ebapopulaarse otsuse. Me võtame suure laenu, kingime selle ära investeeringu nime all. Ja teiega, olge valmis, me suurendame väljalüpsi. Üldiselt tundub, et see, kuidas riik käitub rahvaga siin aladel, see on kangesti oskamatu loomatapu moodi. Ärge nüüd pahandage, aga mul on siukesed kujundlikud fantaasiad, kusjuures ega nad valed ei pruugi ju olla. Mis meil siis õieti toimub? Poola jäi usaldavaks omade suhtes, mitte teiste, ja jäi väärikaks. Selles mõttes, et kui keegi tahtis tulla üle piiri, siis oot, kus sa nüüd trügid, kas sa saad siit minema? Ja no ma käisin Poolas, ma ei tea, oli see nüüd 10 aastat tagasi või umbes nii. Ilus oli, lihtsalt ilus oli. Ma poola keelt oluliselt, mõne sõna tunnen võib-olla ära, välja ütlema ma ei hakka. See mõjub õudselt, nagu keegi pimedas hirmutaks last või umbes sedamoodi. Ja üks asi, ma vaatan, mõni minut on veel aega. Öelge mulle, mis elukas on varilaevastik? Ma saan aru, varimajandus ja majanduse vari. Riigile rahvale jääb majanduse vari ja varimajandus teeb ka midagi. Ajab oma asju, kusjuures käsikäes ikkagi riigiga. No see ma ütlesin ilmselt natuke kehvasti, aga oli nagu oli. Kui laeval on mugavuslipp, kas see tähendab automaatselt, et see laev kuulub kellegi varilaevastikku? Vot mina ei tea. Mugavuslipp tähendab seda, et teatud maksu eest lubavad odavama riigi laevaomanikud, kellel on palju madalamad kulud, ka võõrriigi laeval tulla nende lipu alla ja vähendada sel kombel oma kulutusi. Kas sellest sünnib automaatselt varilaevastik
mina ei tea. Aga olud on rasked. Võib öelda, et eestikeelne ekspertmeedia on selline, et ma saan täitsa aru, miks meie haridusministril, nii nagu Andres Raid eile rääkis, on vaja, et 20 000 kooliõpilast hakkaksid välja töötama oma vankumatuid AI-le tuginevaid tingreflekse ja usuksid kogu seda, mida AI neile ütleb. Segadust kui palju. Noh, kui me räägime nüüd veel meie ekspertmeedias, siis väidetavalt olevat Venemaa president Putin sunnitud olnud avalikult sõna võtma ja ütlema, et Venemaal on uus lahkujate laine, mis sellesama varilaevastiku teema otsa pannes võib tähendada, et mugavuslipu all laevuke, ei pruugi isegi seda olla, toob Eestisse, hiljuti oli muide Delfiski küsimus, et mis kuradi lennuk see on, mis sõelub pidevalt Eesti ja Venemaa vahet. Kohe hästi tihedalt, vastust ma ei ole leidnud. No ühesõnaga, lahkujate laine Venemaalt tuleb sinna, kus vaja. Kui me nüüd vaatame tausta, siis reklaamitakse, et meil on sõjahübriid ja hübriidsõda, mis on kaugelt midagi muud kui konventsionaalne sõda. Minu meelest see hübriidsõda meenutab mingisugust pättide partisani võitlust. Sigatsetakse igal juhul. Esinetakse teiste kuttide mundri ja tehnika tuleb nagunii ühest august. Sellega, et süüdistada teist, kui loll siga ja süüdi see teine on. Aga hübriidsõda ja lahkujate laine, ega siis lahkuja, nagu me näeme, kas või Marokost tulnud illegaalsete immigrantide telefonide järgi, kas nad vaesed ole. Muide, kas te teadsite, et maailma esimene ülikool rajati just Marokosse? Noh, ja tänase seisuga võiks öelda, et ja mis sest kasu oli. Aga hea küll, kui nüüd tulevad Venemaalt lahkujad, kelle käsutuses on ka šmuugel-muugel igasuguste maailma pankadega, raha ju ei haise, ikka dollar, eks ole. Ja kui nad tulevad siia, rajavad siia rammusad baasid, et teised kutid saaksid tulla kõigi oma, need, kes on skillful, saaksid tulla ja hankida endale siin vajalikud töövahendid. Teate see lause, et Venemaal on väidetavalt uus lahkujate laine, ega ma teid ei ähvarda, aga teate, mulle on räägitud, et nad tulevad juba. Ega siis Bulgaaria tankimissündmus ka midagi niisama ei ole. Aga kui tõepoolest ma loen sageli, nii kui ma kuskil avan Tallinna vanalinna teemalise või Tallinna teemalise loo, siis venekeelne kisa. Kas nad tühjad nüüd nii väga alati igal pool kisavad? Aga juba siis, kui me astusime reipalt Euroopa Liitu, kõik karjas väga ühe häälega või kahega, juba siis
me läksime Harri Raudverega tipa-tapa üle pika aja Tallinna kesklinnas mööda Viru tänavat Toompeale, sest seal toimus Eesti kõigi aegade suurim meeleavaldus. Siis Viru tänaval kõndides mulle jäi esimest korda pauguga pähe tunne, et me olemegi juba välismaal. Nii nahavärvi kui lillemüüjate pöördumiskeele järgi. Pole midagi parata. Nii see oli. Ja hetkel siis võiks ju öelda, et see värk on suhteliselt lahti läinud. Hübriide kõik kohad täis. Lugesin mina küsimustikku, see oli 4. klassi õpilastele ja üks küsimus hakkas silma, ma ei lugenud seda põhjalikult, aga lihtsalt viskasin pilgu keskele, et natuke mekki saada. Ja seal oli, et kuidas sa suhtud sellesse, kui välismaalt tuleb siia inimene ja tohib kutsuda siia oma perekonna. Ma oma võika mõttega mõtlesin, et kui siia tuleb 90-aastane aksakall oma naise ja tema perekonda kuuluva 72 lapsega, kellel kõigil on paarilised ja omakorda, 15 last, kellel omakorda on paarilised ja teate, ma ei oska selle peale isegi midagi küsida, aga hea küll, tund on täis. Ma usun, et teil on täielik õigus nimetada mind hulluks ja õigus ka mitte nimetada. Võtan veel ühe lõpu plopsukese. See on ühe väljamaa psühhiaatri kindlaks tehtud, psühholoog või psühhiaater, kes neid suudab lahuta. Ja see on naistele. Kertu Luis ka ju nädala viimasel päeval tolksti kenasti oma etteastega Nõmme raadio eetris väga ilusti töötab. Ja mitte, et ma nüüd selle talle pühendan, aga tema on viimane ja olgu siis see number viimane. Pärast 60. eluaastat kahetsevad naised pea kõik mõnda asja. Ja nüüd tuleb rehnult. 95% kahetseb, et nad loobusid oma karjäärist. 75% kahetseb, et valisid vale mehe. 35% kahetseb, et haridustee jäi katki. 12% tunneb kurbust, et laps sündis liiga hilja. 3%, et reisisid liiga vähe. Ja 0%, et lahutasid abielu. Olge tänatud, kes te kõik selle välja kannatasite. Olge tänatud, kes te ikka veel toetate Nõmme raadiot, sest ega see elamine siin naljalt kergemaks ei lähe, kuigi me pingutame kõik viiekesi ja eks igaühel meist ole lisaks ka oma mured kaela peal peale selle mure, et raadio jääks kestma ja seisaks kaljuna. Olge tänatud toetuste eest ja meie püha sõda läheb edasi.